Siz bilesiz be? Jol patrul xızmeti xızmetkeri tárepinen transport quralları qaysı tiykarlarǵa kóre toqtatılıwı múmkin? Ózbekstan Respublikası Ministrler Kabinetiniń 2018-jılı 1-dekabrde 975-sanlı qararı menen tastıyıqlanǵan jol patrul xızmeti xızmetkerleriniń jol háreketi qatnasıwshıları menen óz-ara qatnasıqları hám de arnawlı qurılmalardan paydalanıw tártibi haqqındaǵı rejeniń 6-bántine tiykar jol patrul xızmeti xızmetkeri tárepinen transport quralları tómendegi tiykarlarǵa kóre toqtatılıwı múmkin. Aydawshı tárepinen jol háreketi qaǵıydalarınıń buzılıwı vizual baqlawda yaki arnawlı qurılma járdeminde anıqlanǵanda, transport quralı, aydawshı yaki jolawshı izlewde ekenligi, jol-transport hádiysesi yaki basqa huqıqbuzarlıqqa baylanıslı ekenligi haqqında maǵlıwmatlar bar bolǵanda, jol-transport hádiysesi, huqıqbuzarlıq islengenin kórgen aydawshı yaki jolawshıdan hádiysege aydınlıq kirgiziw zárúrligi júzege kelgende, wákillikli mámleketlik uyımları yaki lawazımlı shaxslardıń háreketti sheklew yaki qadaǵan etiw boyınsha kórsetpelerin orınlaw barısında, transport quralınan nızam hújjetlerinde belgilengen tártipte paydalanıw zárúrligi júzege kelgende, shet ellerdiń diplomatiyalıq, konsullıq wákilxanalarına hám basqa wákilxanalarına, xalıqaralıq shólkemlerge tiyisli bolǵan transport quralları hám de arnawlı mólsherlengen transport quralları bunnan tısqarı esaplanadı. Sonıń menen qatarda, arnawlı ilajlardı ótkeriw procesinde transport quralınan paydalanıw hám basqarıw huqıqın beriwshi, sonday-aq, transport quralı hám alıp ketilip atırǵan júklerge tiyisli hújjetler barlıǵın tekseriw ushın arnawlı hám áskeriy júkler, bajıxana rásmiylestiriwinen ótkerilip, bajıxana xızmeti tárepinen plombalanǵan júkler bunnan tısqarı esaplanadı. Jol patrul xızmeti xızmetkeri tárepinen basqa tiykarlarǵa kóre transport qurallarınıń toqtatılıwı qadaǵan etiledi.